Halo teman-teman. Wah, kita sudah punya mainan berlumpur. Berlumpur sekali teman-teman. Wah, di mana air bersih ya? Wah, sudah ada air bersih. Sedikit kotor sih, nggak apa-apa. Yuk kita bersihkan teman-teman. Wah, ada mobil Tayo. Keren. Selanjutnya kita bersihkan. Wah, ada truk Lego. Mantap sekali teman-teman. Wah, selanjutnya kira-kira apa ini ya? Wah, pemadam kebakaran. Wah, mantap sekali teman-teman. Selanjutnya bersihkan. Ayo kita bersihkan. Wah, ternyata mobil transformer bisa berubah. Wah, mantul. Selanjutnya ini teman-teman, apa ini ya? Wah, ternyata Kapten Amerika. Mantap. Selanjutnya, aduh jatuh. Spiderman merah teman-teman. Mantap sekali. Wah, next. Helikopter. Wah, mantap. Wah, keren. Selanjutnya teman-teman, kita bersihkan. Wah, ternyata bulldozer teman-teman. Cantik sekali warnanya. Hai. Lanjut. Sekarang ini teman-teman, Tayo merah. Selanjutnya bersihkan teman-teman. Wow, ternyata mobil monster. Keren sekali. Lanjut. Tayo hijau. Lanjut teman-teman. Tayo biru. Wah, mantap. Habis teman-teman. Wah, keren. Sudah bersih mainan kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih teman-teman.